Үтүө сырдык сарсыарданнан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа сылынан, саҥа ыйынан үөрэ-көтө үлэ күнүгэр, оттон үлэ күнүн эһигинниин бииргэ саҕалыыбыт. Биһиги ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн тохсунньу тохсус күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр, онон дьэ ааспыт сылга махтана үүммүт сылга эрэнэ, бүгүҥҥү биэриибитин үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Онто тохсунньу биллэн турар Таҥха хаан ыйа бу ыйы былыр бүтэй кэм дииллэрэ. Бу кэмҥэ бит-билгэ көбөр диэн дьон итэҕэйэр, онтон ыла бу таҥхаланыы диэн үөскээбит. Билигин салгыы ый алгыһын истиэххэ. Туску, туску, туску. Таҥханы анааччы, түһүү олордооччу, түөрэхчит баһа үс биһик төрдө. 12 ороҥҥо уйалааччы, 12 мутукка олордооччу, кэрэ кэскили тэрийээччи, төлкөнү түскэ түһэрээччи. Эргэ дьылы эһээччи, саҥа дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, саҥа саҕаланары сабаҕалааччы, инники хардыыны иннилээччи, таҥхаһыт, таҥха хаан тойон, бэттэх көрөн мичик гын. Дом. Ый алгыһын ылынан салгыы биэрэбитин ыытабыт. Бүгүн ый уонна үргэл алтыһалларытан хадыра хаҥа жыл кэнниттэн халлааммыт биллэ халыйбыкка дылы буолар киһи да үөрэ-көтө, сүргэтэ көтөҕүллэн үлэтигэр кэлэр. Оттон бүгүн араас улуустарга уонна оттон Дьокуускай куораппытыгар хас кыраадыс эбитий, ону билигин эһиэхэ тириэрдэбит. Саха сиринээҕи күнүс лыкытыан көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 129 градус тымныы, күнүһүн 12-27 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр 101 31, күнүһүн 16-29, соҕуруу улуустарга 12-19, күнүһүн 9-13 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 13-21, күнүһүн 10-16, Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыардалта чааска 27-28 градус тымныы, күнүһүн 20-23 градус тымныйыа. Арҕаа улуустарга 14-16, күнүһүн 9-12. Халыма Индигир улуустарга 28-38, күнүһүн 26-36 градус тымныы. Дьааҥыга 28-31, Күнүһүн 24, 28, хотугулуу арҕаа улуустарга 21, 29, күнүһүн 18, 29 градус тымныы. Дьокуускай куоракка быһар алта чааска 21 градус тымныы, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах боло, салгын температурата киин куоракка бүгүн күнүс 22, 24 градус тымныы буолара үтүллэр. Соторутааҕыта эрэ 45 градус тымныы оҕолор үөрэнэ барбаттар диир эбит буоллахпытына, сарсыарда 6 чааска күнү доҕоттор Дьокуускай куораппытыгар 21 градус тымныы эбит. Онон дьотон күндү доҕоттор үөрэ-көтө үлэ күнүн саҕалыаххайыҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт, чахчы даҕаны бары ахтыспыт да буолуохтааххыт. Билигин салгыы республика сүрүн сонуна. Эфирге сонуннар көрөҕүт студияға Елизавета Васильева үтүө сарсарданан. Дойду олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыбатын уларыта тутар фондата аварийнай туруктаах дьиэттэн быйыл былааннаммыттан 50% элбэх киһини көһөрөр санаалаах. Онон аан дойду бюджетыттан 35 миллиардтан тахса солкуобай тыырыллыаҕа. Ааспыт сылга бу үлэни ыытыыга Россия субъектарын ортолоругар бастыҥ көрдөрүүлээхтэр ахсааннарыгар Ямало-Ненецкэй автономнай уокурук, Пермскэй кыраай, Кемеровскай уобалас уонна Саха Республиката киирбиттэрэ. Олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ диэн национальнай бырайыак иитинэн үлэлиир программанан 2025 сылга диэри 670 тыһыынча киһини көһөрөр сорук турар. Быйыл Уһук Илин уокурук үрдүнэн сүүстэн тахса социальнай эбийиэги тутар былааннаахтар. Бу доруобуйа харыстабылын, үөрэҕирии, культура уонна спорт дьиэлэрин Уһук Илин биир кэлим субсидията диэн программа иитинэн үбүлүөхтэрэ. Онон регионнар быйыл 94 миллиард солкуобай тутуохтара. Онтон программа 222 сылга диэри үлэлиэ, ол кэм устата регионнарга 493 дьиэни тутуохтара, тыһыынча кэриҥэ эбийиэги саҥардыахтара уонна 203 социальнай тэрилтэҕэ саҥа тэриллэри атыылаһыахтара. Маны тэҥэ 2035 сылга диэри Уһук Илин уокурук тыһыынчаттан тахса муостатын тутуу, саҥардыы уонна хапытаалынай өрөмүөн бырайыагар киллэрдилэр. Итини сэргэ тимир суол ааһар сиригэр баар 40 күргэни эмиэ өрөмүөннүөхтэрэ. Эбии быйылгыттан Саха сиригэр Өлүөнэни туоруур муостаны тутуу үлэтэ көхтөөхтүк барыаҕа. Итиэннэ Русский уонна Елена арыылары холбуур уонна Благовещенскайга Зея өрүһү туоруур күргэлэри бырайыактыыр үлэ саҕаланыаҕа. Тустаах программа 2035 сылга диэри үлэлиэҕэ. Тыа сиригэр дьиэ-уот туттар эбэтэр атыылаһар баҕалаахтарга икки бырыһыаннаах ипотека кредитэ бэриллиэҕэ. Үбү-харчыны тыа сирин территориятын сайыннарыы федеральнай тосхол иитинэн тохсунньу ыйтан бааннар биэрэн саҕалыахтара. Чэпчэтиилээх кредити сүрбэ биириттэн 61-гэр диэри саастаах дьон ылан тыа сиригэр дьиэ туттуохтарын, ону тэҥэ саҥаны атыылаһыахтарын эбэтэр иккис ырыынактан булунуохтарын сөп. Ипотека харчытынан өссө саҕаламмыт тутуулары тиһэҕэр тиэрдиэххэ сөп. Үбү-харчыны иэс ыларга Тыа сиригэр регистрация ирдэммэт, ол гынан баран тутуу хайаан да бөһүөлэккэ баар буолуохтаах. Тохсунньу 12 күнүгэр Дьааҥы уонна Өймөкөөн улууһугар сонуну, сураҕы киэҥ эйгэҕэ таһаарар блогердар уонна тыйыс условияны тургутан көрөр кыахтаах дьон «Покорителей холода» диэн бырайыакка кыттыахтара. Буолаары турар тэрээһиҥҥэ Россия биллэр-көстөр блогердара киирэллэр. Кинилэр 10 күн устата салгын температуратын кэтээн көрүөхтэрэ, итиэннэ күн ахсын бэйэлэрин көрүүлэрин YouTube ханаалга таһаарыахтара. Бастакы бөлөх Өймөкөөҥҥө Буруустаах диэн сиргэ тиийиэҕэ, онтон иккис бөлөх Дьааҥы куоратыттан 200 километрдээх Ньэлгэһэ диэн баазаҕа барыаҕа. Блогердары биллэр айанньыт Герман Арбугаев уонна травматолог Георгий Цыпанин арыаллыахтара. Кыттааччылар бары оттуллар балааккаларга хонорүү сылдьахтара. Онтон бу бырайыагы Россия туристарын национальнай академиятын академига Вячеслав Ипатьев тобулбут. Бу уопуту кэлин аан дойдуга тарҕатар санаа баар. Манна араас дойдуттан баҕалаахтар ыҥырыллыахтара. Атын сонуннарга Горнай улууһун дуобат оонньуутун сүгүрүйээччилэрэ Саҥа дьылы көрсө үгэскэ кубулуйбут тымныы оҕонньор бирииһигэр күрэхтэстилэр. Өй-санааны сайыннарар дуобат оонньуута ордук кырачаан оҕолору умсугутар. Тымныы оҕонньор бирииһигэр буолбут күрэххэ дьиэ кэргэн хапытааннарынан кырачаан оонньооччулар буоллулар. Итиэннэ төрөппүттэригэр, эбээлэригэр, эһээлэригэр сүрүн ыалдьааччыларынан эмиэ кинилэр. Турнирга Бэрдьигэстээхтэн, Орто Суртан, Ааһыматтан уопсайа 10 дьиэ кэргэн кыттан дуобат уустук оонньуутугар ким дьоҕурдааҕын көрдөрдүлэр. Кыайыылааҕынан тоҕус туур түмүгүнэн Аля, Руслан Колодезниковтар буоллулар, Кристина Егор Захаровтар иккистээтилэр, Вика Михайлова эһэтинээн Ньукулайдыын үһүскэ тигистилэр. Үгэс буолбут бу Бэрдьигэстээххэ биһи куһулаан хылнаайы ыытар күрэхтэһиилэрбит, дуобат саахмат күрэхтэһиилэрэ биир нэдиэлэ курдук буолла. Оннуттан уопсайынан бастаан садуобаҕа күрэхтэһиннэрбиппит. Туосуйанан бу күрэхтэһиилэрбитигэр үгүс элбэх киһи кэлэн кыттыбыта биһигини үөрдэр. Туох да сүрдээх активнай баҕатык кэлэн кытыннылар. Күрэхтэһии аайы сүүрбэттэн таххалыы киһи кэлэн оонньоото, астынан дуоһуйан бардылар. Уоннаттан бу холобура чугастааҕы нэһилиэктэртэн, Күөрэлээхтэн, Аһыматтан дьоннор кэлэн кыттыбыттара хайҕаллаах. Бу чаастааҕы сахалы сономмут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Бидэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө эрэ буоллун. Онно буоларын курдук үтүө көскө кулуйбут эһиэхэ WhatsApp сорудахтаахпыт. Оннугутта күндү көрөөччүлэрбит өр кэм хынньанныбыт, бары бэйэ-бэйэбитин ахтыстыбыт, үлэ күнэ хаҕаланна, то баара хуоҕа икки эрэ күн үлэлиибит, чэппиэр уонна бээтинсэ ол кэнниттэн дьэ эмиэ Собуота өрөбүл сынньаныахпыт турдаҕа. Эһигиттэн ыйытыам этэ, төһө хайдах сынньанныгытый бу уһун сынньалаҥнарга тугу гынныгытый, үлэҕитин аҕынныгыт туу, һуох туу, дьэ бу туһунан барытын биһиги илдьиппитигэр ыытыҥ. 8 914 279 22 62 нүөмэргэ 8 914 279 22 62 нүөмэргэ кэтэһэбит, күүтэбит. Онтон бүгүн чэппиэр буоларын курдук суолга иискэ сэрэхтээх буолуҥ рубрикабыт тахсар. Ону билиһиннэрэ кэллэ Күннэй Иванова суолга сэрэхтээх буолуу инспекциятын инспиэктэрэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыардан Гея, Алексей, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Госавтоинспекция инспектордэрэ суолга иискэ тохтоло суох үлэлэрин салгыы үлэлии сылдьаллар. Ол курдук бу билигин нетрезвый водитель диэн профилактическай тэрээһин отохсунньу 14 күнүгэр дылы. буола турар, буолара былааннанар уонна ону тэҥэ үс передвижной КАМАЗ Халыма уонна Бүлүү федеральнай суолларыгар үлэлэрин ыыта тураллар. Бу нетрезвый водитель тэрээһин тохсунньу алтыс күнүгэр дылы 92 суоппар итирик уруулга олорон материал толорулунна. Уопсайа суолга буруйу кэйһээһин 1552 протокол толорулунна. Уонна бу күннэргэ билэргитин курдук республикабыт киинигэр Дьокуускай куоракка алаас араас улуустартан оҕолор араас тэрээһиннэргэ кытталлар. Холобура бу күннэргэ «Шаг будущее» буолар. Онно араҕас өҥнөөх автобуһу диэти диэн суруктаах автобустары көрдөххүтүнэ, суоппардар оҕолору тиэйэр автобустарга суолга мэһэйи оҥорумаҥ, колонна иһигэр киирэр көҥүллэммэтин санатабын. Уонна билигин өссө болҕойуҥ оҕолор диэн профилактическай тэрээһин эмиэ ону тэҥэ буола турар. Бу манна пропаганда инспектордара акция ыытыахтара, араас өйдөтөр сэрэтэр үлэлэри ыытыахтара. Уонна билигин халлааммыт сылыйда, суолга, айаҥҥа хаар түһүүтэ олус кутталлаах буолар. Тоҕо диэн күнүс сылыйан хаар сымныыр, илийэр, сарсыарда уонна түүн өттүгэр муус буолар, онон халтараан буолар, онон суол кыттыылаахтара бука бары сатыы сылдьааччылар атаххыт таҥаһын көрүнүн диэхпин баҕарабын. Уонна суоппардар интервалы, дистанцияны, оскуораһы тутуһуохтарын наада. Ыраах айаҥҥа тэринэр буоллаххытына, олох эппиэтинэстээхтик сылаас сиргэ туруоран тимир көлөҕөтүн көлөһөлөрүн көрүнүн уонна уопсай уопсайынан оҕолору таһыыга эмиэ улахан болҕомто ууруохтарын наада. Детскай удерживающай устройствоны үчүгэйдик массыынаҕа туттаран уонна харыстыыр анал кургутун илинэн олороргутугар ыҥырабын. Манан иһитиннэриим бүтэр уонна үчүгэй үлэ күнэ хаҕаланна. Аха. Күннэй Күннэгэ биһиги махтанабыт, куруук маннык оттон кэлэҥҥин сырдаттан сырдатаргар оттон хаҥа дьылы хайдах көрүстүгүт, төһө үчүгэй сынньалаҥ буолла дуу, эбэтэр эһи үлэлээн таххар Биһи саҥа дьылга дьуһуурство, наар дьуһуурство уонна биһи пропаганда үлэһиттэрэ буоларбыт быһыытынан бу СМИ үлэтэ постоянно бара турар. Быһылаан буолла, туох эмитэ буолла барытын биллэри туруохтаахпыт. Ол иһин биһи үлэбит түүннэр күнүстэри хаһан баҕарар. Сөп. Онто быһылтанан тус бэйэҥ тугу кэтэһэҕин дии? Үүммүт сылта. Бу сылтан мечтам диэн оҕом үөрэҕин бүтэрэр, юридическай колледжы бүтэрэр. Онно кини сыалын задачата диэн ол биһи семья. Уонна армия барар дуу, үөрэххэ киирэр дуу диэн халгыы. Себата күннэй бу сарда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ биһиги махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит ото биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр. Бырааһынньык бэккэ ааста, Үлэбин ахтаан, чуолаан бииргэ үлэлиир кэрэ аҥардарбын аҕынным. Сынньанартан эмиэ сынньаныахха наада курдук диэн манна ыыталлар. Салгыы баар аһара сынньана сатааммын эмиэ сылайдым, үлэбэр таххыахпын баҕарабын гынан баран бэнидиэнньиктэн үлэлиибин дииллэр. Инник эмиэ буолар дим. Чэппиэр күнэ ситиһии, чэппиэргэ табыллыы, чэппиэргэ үөрүүлээх, чуолкай күн буоллун диэн эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Ити курдук ото күндү биһиги көрөөччүлэрбит бу дьэ уһун сынньалаҥнарга эһиги тугу гынныгыт, тугунан дьарыктанныгыт. Хата оруобуна халлааммыт сылыйан да биэрбитэ оҕолоргутун кытары дьиэ кэргэҥҥитин кытта Күлэйдээбит аҕай буолуохтааххыт, чэбдик халгыннан элбэхтэ сылдьыбыт буолуохтааххыт. Онон дьоттон үлэ күнэ хаҕаланна, торуҥ уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Онно WhatsApp нүөмэрбитин хатылыыбыт 8 914 279 22 62 нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин ыытыҥ. Онно өссө төгүл эһигини бука баргытын үүммүт саҥа дьылын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Билин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ интэриэһинэй ыалдьыттар, устуулар баар буолуохтара. Күндү көрөөччүлэр, биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук тохсунньу Мара Пеппи курдук таҥха хаан ыйа, онон дьэн таҥхаланы диэн өйдөбүл үөскээбит. Бүгүн биһиэхэ дьэ бу туһунан сиһилии эрэ хоро кэпсии билиһиннэрэ кэллилэр. Билгэһит Саха Республикатын култууратын туйгуна Юлия Николаева уонна көрбүөччү саха эмчитэ Анисия Старостина үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Онтон дьэ барчы дьиэтин иһинэн Сандар түмсүү диэн баар эбит дьэ манна эһиги үлэлии-хамныы сылдьаҕыт. Чахчы даҕаны отон тохсунньу ый хадыры таайтарыылаах, таайбараҥнаах ый буолар. Отон Таҥханы дьон туллар эбит. Хаһан хаҕаланары, хаһан сэрэбиэйдэнэн хаҕаламнабытый диэн буккуллаллар. Дьэ манна бастаан иһиттэрин кэпсиэххэ эрэ. Бу биһиги Сандар түмсүү диэн быйыл бэһис сылбыт буолар. Арчы дьиэтин иһинэн ол формирование курдук дьэ түмсүү буоламмыт үлэлээбиппит. Манна биһиги хүрбэччэ киһилээхпит диэххэ сөп. Манна норуот эмчиттэрэ, көрбүөччүлэр, ону тэҥэ норуот маастардара бааллар. Инньэ гынаммыт биһиги ото киэҥ хабааннаах дьэ били чэгиэн-чэбдик олоҕу пропагандалыыр уонна дьоннорго оттон көмөлөһөр курдук үлэни-хамнаһы толоробут. Таҥха кэмэ дьэ хаһан хаҕаланар? Таҥха кэмэ буллаан туох диэн. Оттон сүрүннээн уон үстэн дииллэр бут хорохтор хэттиттэн дииллэр. Аны булна туох хорохтор туох ахсынньы сүрбэ аҕыһыттан дииллэр эбит. Ээ, онно эмиэ бар. Аха, биһиги туохпут сирбит киэҥ дэлмэн буллаҕа дии. Ол иһин булнана туох эмиэ кыратык араастардаах буолар эбит. Оннук эбит. Бүгүҥҥүттэн уже аҕалыахха сөп диэн этэллэр. Бу Ороһооспо кэнниттэн чахсыстан тохсустан былыр хаҕаллыллар эбит. Онон чэ билигин уже Отонно сиэр-туом иин барды тутуһар. Сиэр-туом диэн оттон киһи хэрэхтээх буолуохтаах манна. Ол бүлүүһэ үрдүүтэ, остуол үрдүүтэ эгин диэн биһиэхэ суох. Бу Арчыга дьэ оннук буолуо суохтаах эгин диде хаҥараллар. Ону биһиэхэ ол оннук диэн спиритизм буоллаҕа дии. Оннуктар игин диэн хуохтар. Биһиэхэ барыта оонньуу, көр-күлүү курдук үксэ барар ити маассабайдара. А так кыһалҕалаах дьоннор кэлэннэр инникилэрин иһин туох эрэ боппуруостары ыйытан, ыраастанан иҥин бараллар. Онно туох даҕаны киһи былыр-былыргыттан кэлбит оонньууга бопсуу хайсы наада туһуох дии саныыбын. Аха. Ото бу дьэ тугу эрэ дьэ кэлбиккити бу таайтарыылаах. Ээ бу оттон дьону ыраастыырга гынарга дьэ бу эһиэхэ олох үчүгэй буоллун диэн бу студияҕа уонна уонна буоллаҕына бу биһиэхэ эмиэ үлэлэһэр Ксенофонтовтар дьиэ кэргэттэрэ бааллар. Олор бу быйыл тигээйигин иитэннэр дьэ бэйэлэрэ чүмэчи оҥордулар. Дьиэ ыраастанарга мантыкайбыт оттоох, мастаах, ол пчелиный восканнан оҥоһуллубут. Манна студияҕа наһаа элбэх киһи иһдьэр, манна уматаҥҥыт ыраастанаарыҥ диэн. Махтал. Дьиэҕин уонна бэйэҕин арчылан диэн эбит сэр. Ото бу уонна хаартылары көрөбүн. Бу Хартылар буоллаҕына 17, 18 сылларга хобуруччу бэйэм авторскай картабын таһаарбытым. Бу манна дьэ миэхэ звонуохтааннар отзыв бөҕөнү этэ тураллар бүгүҥҥэ диэри. Ону бу аан бастакы мөссө бу баар 16 сыллаахха оҥорбут оҥорбуппун дьэ бу чааһынайдарга оҥотторбутум. Ини хайдах гынан бэйэлэрин билгэринэллэрий? Манна буоллаҕына бэйэтэ нууччалыы сахалыы быһаарыылаах. Талан ылабын. Талан ылаҕын. Дьэ Быйыл миэхэ хайдах сыл буолар диэн бараҥҥын гея мантан. Чэрэ. Манна дьэ миэхэ ылаҥын биэр итинтэн бэйэҥ тутан олороҕун. Маннык хайаабаппын инде маннык. Ато итинник гыныаххын сөп, ону мин бэлэмнээн ааллым чэ. Чэрэ. Эйиэхэ Быйыл энергетикэтэ. миигин быһылга туох күүтэрий? Тыш. Дьэрэ. Чэрэ. Дьэ тугу барытын тастан көмөтө суох кыайаҕын. Туох баар боппуруоска барытыгар диэн. Тыый, наһаа үчүгэй эбит. Юлия Юрьевна туоҕун ити карталарын миэхэ үчүгэйин бу сиргэ биэриигэ иккитэ бэлэхтээн турардаах. Да? Бу маны ол дьоннору кэпсииллэр. Бу манныгы ыйытабыт, боппуруостарбытын ыйытабыт, уонна өссө туох кэтэһэр диэн дьэ бу ыһылга игин диэн ууруналлар эбит. Уонна өйдөммөт буоллаҕына иккилиини үһү да төрүөх таһаарыллар. Аха. Сепатта тите тэриэлкэ хүрдүүтэ кинигэ көрөөһүнүн дьоннор айылгылар дэрдигэр. Онно эн бэйэҥ туох анаалааххыны? Дьиҥнэн була туох ити биһиэнэ буолбатах. Оны урукку курдук билигин хайаабаппыт. Араас өлбүттэр иэҥин ыҥырбакка ата киһи хайаннаата. Былыр даҕаны харыстаналлар эбит, идэһэ кэмиэр булна сылгы хараҕын хааллараллар эбит. Хеп уонна тоҥорон бараннар били ууга ууран бараннар ааннарыгар түннүк үрдүгэр сыһараллар эбит. Ыйыллар. Аха, хеп ол кэнниттэн христианство кээттин кэннэ крест охсоллор эбит. Хеп онно вообще таҥха кэмигэр буллаана киһи улаханнык айдаарыа хуохтаах, айдаан таһаарыа хуохтаах. Хеп туох буллаана уонна антити ыҥыран барна кыайан. ыыппаттар. Төттөрү ыыппаттар. Аны булна билигин дьоннор ити ватсабынан иһин былыргылыы чардаат минээһинэ, эргэ минээһинэ иһин дииллэр буолбат элбэхтик. Дьиҥнээн була ити сыыһа. Итини эмиэ өлбүт дьоннордоох буоллаа дии. Онон сэргэ иччитэ диэн эмиэ наһаа күүстээх. Олор уһугуннаран бары хайыыллары буоҕолорбут. Аны бап бап буоллахтарына буоллаҕына киһи бүппүрүөктэһэн төттөрүтүн оҥорооччу. Аны туран буоллаан ити таҥхаланалларыгар үксэ билигин эдэр ыччат таҥхаланар диэн мин өйдөбүллээхтин. Тоҕо эрэ бары доҕоттор буолан мусталлар, да биир эмит дьиэҕэ куортамнаан киирэннэр дьэ олороннор дьэ күлэн-үөрэн, таайтарылаан оонньуу курдук ыыталлар. Манна холобур киһи тугу гыныахтааҕый, хайдах туттуохтааҕый, биллэн турар айдаары улаханнык аҥарыы күлүү уһуохтаахтар уонна туох эрэ эмэ бэйэтэ туспа быраабылалардааҕа буолуо дии. Итиннэ наһаа айдарбакка гыммакка аргыспэккэ уонна күлүгүнэн көрөөһүн диэн баар. Кинигэннэн таайааһын диэн баар. Хаамай безопасный ити бар. Уонна то картанан таайааһын эмиэ туох да куһаҕана суох. Итинэн чэпчэки оһоҕостук күлэн-үөрэн он хайыахтара. Бу маны эһэ дьоҥҥо-сэргэҕэ төһө быһаараҕытый? Быһаарабыт. Бүгүн бүгүн киэһэ холобур эмиэ түмсүүбүт мунньустаммыт биһиги бу Арчы дьиэтигэр киэһэ буолуо да күнүс икки чаастан икки чаастан уже быһаараары төгүрүк остуол оҥороору олоробут ким тугун интириэһиргиирин кэлэн ыйытыҥ киириитэ босхо онон сүбэ малыахтарын сөп бүгүн ол көрбүөччүлэр ити таҥхаа кыттааччылар кэлэн дьэ алгыстанан ыраастанан барыахтара уонна боппуруостарыгар интэриэһиргиир боппуруостарыгар эппиэт ылыахтара. Көрөөччүлэр оттон кэлэннэр эһиэхэ таҥхаланыахтарын сөптө бу таҥха кэмигэр да эбэтэр оннугу олоҕу оҥорбокко? Дьэ, таҥха кэмигэр биһиги 15 чыһылаттан Арчы дьиэтигэр кыттабыт. Түөрт күн буолар, 15, 16, 17, 18 чыһылаҕа. Онно бастакы күннэргэ кэлэн туох да анньыһыы бөҕө киһи батыспат үлүгэрэ буолааччы, уочарат бөҕө буолар. А так кэнники икки күнүгэр игин таах уоскуйан хааланнар ким да кэлбэт. Онно итинник анньыспакка эрээри аргыйа кэлиэхтэрин сөп. Кыттыһабыт бары. Чэ бу түһэ сырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабытыгар махтанабыт. Эһигини үүммүт сылынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Онон үлэҕитигэр хамнаскытыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Эһиэхэ эмиэ. Эһиэхэ эмиэ. Күндү көрөөччүлэр оттон Бары билэрбит курдук былырыын дойду үрдүнэн театр сыла биллэриллибитэ. Дьэ ол түмүктэрэ хайдахтарый? Бу туһунан кэлэр сюжеттан истиэххэ. Быйылгы театр сылын бэлиэ түгэннэрин ахтан-санаан ааһар эбит буоллахха, быйыл Саха сирин театрдарын сыанатыгар барыта 1473 испиктээкил турбут. Онно барытыгар уопсайа 200 тыһыынчаттан тахса көрөөччү сылдьан ытыс хабыллар тыаһын бэлэхтээбит. Самай кассовай «Спасибо, господа сеньоры» диэн испиктээкил ааттаммыт. Ол курдук кини уопсайа 1 800 солкуобайы киллэрбит. Үүнэр көлүөнэ театра сыл устата барыларыттан инники түһэн аҕыс премьераны туруорбут. Россия таһымыгар наҕараадаларга киирдэххэ, Алексей Волков аатынан саамай үрдүкү театр бириэмийэтэ биһиги народнай артыыспытыгар Үүнэр көлүөнэ театрын салайааччытыгар Алексей Павловка туттарыллыбыта. Бу иннигэр былаана театрдары, коллективтары, спектакльлары наҕараадалыыр эбит буоллахтарына, бу именно уус-уран салайааччыга, артыыска да бу бэйэтигэр эрэ бу бастакы премия буолла. Дьиэ-уот өттүнэн хааччыллыыга эстрада уонна үҥкүү театрдара саҥа дьиэлэммиттэр. Ону тэҥэ Ньурба судаарыстыбаннай театрын маҥнайгы сыбаайата үөрүүлээх быһыыга-майгыга түспүт. Онтон кулун тутар ыйга Саха драм театрын «Гамлет» испиктээгэ Кыһыл көмүс мааскаҕа номинацияланан барыбыт сүргэтин көтөхтө. Биһи театрдарбыт куруук ити Кыһыл көмүс мааска бардахтарына ол биир эрэ номинациянан буолбатах. Хайаан даҕаны маннык үс-түөрт номинациянан тэбис-тэҥҥэ бараллар. Ити эмиэ биһиги бу театральнай искусствобыт сайдыытын биир олох маннык туоһулуур чахчы диибит. Бу сыл биир сүрүн түгэнин быһыытынан Москва куоракка Михаил Шепкин аатынан театр училищетыгар оҕолору симэрдээһин буолан ааста. Маны тэҥэ Бу именно Щукин аатынан эмиэ үрдүкү театральнай училищеҕа нуучча театра бу сүүрбэ сылга, кэлэр сылга оҕолору эмиэ бэйэтин национальнай студия быһыытынан нуучча именно вот студиятын, именно бу Саха сирин театрын студиятын быһыытынан онно эмиэ бу оҕолору бэлэмнииргэ үлэ бара турар. Эһиил биһикиннэри манна туспа куонкурус, отбор оҥороммут ыытыахтаахпыт. Биһиги национальнай республикалартан саамай элбэх профессиональнай театрдаах норуот буолабыт. Аны ханнык да театр ыал бииртэн биир бары ураты суолталаахтар. Кинилэр таһымнара үрдүгүнэн республика бары олохтоохторо киэн туттуохпутун эрэ сөп. Онон чахчы да театр сыла биһиги сахабыт дьонугар өйүгэр-сүрэҕэр умнуллубаттык буолан ааста. Дьэ курдук дойду үрдүнэн театр сыла бэрт ситиһиилээхтик түмүктэннэ. Онтон бу үүммүт 2020 сыл биһиги дойдубутугар Улуу Кыайыы 75 сылын көрсөргө ананна. Онон буллаана эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Эһиги эһэлэргит, эбэлэргит сэрии кэмигэр суруйсубут, сэрии толоонуттан суруйсубут суруктара баар буоллаҕына, биһиэхэ эпииргэ эбэтэр электроннай почтаҕа суруйан ыытыҥ диэн ыҥырабыт. Аха, онтон Алексей өр сынньалаҥ кэнниттэн маннык эпииргэ тахсар эйиэхэ хайдах эбитий? Долгутуулаах, хайда эрэ киһи умнан да барар курдук. Оннук курдук. Ол эрээри бу уһун өрөбүллэргэ мин үлэбин олус диэн аҕынным. Мин эмиэ аҕынным ээ. Уонна хадара эһини кытары баһассарда бииргэ буоларбыттан наһаа үөрэбин уонна хаһааҥҥытааҕар даҕаны долгуйар курдукпун. Сөп манна WhatsApp илдьиттэр кэлэллэр ол курдук сынньалаҥҥа тугу гынныгыт, тугунан дьарыктанныгыт диэҥэ манна ыыталлар. Ыал дьон таҕыстым, гириптэн каникулларга дежурный врач үлэлиир да төлөпүөн ылбаттар. Бүгүн дьэ балыыһаҕа барыаҕым, бэйэтэ эмтиэкэ туругуттан тахсан. Чахчы элбэх киһи ыалдьыбытын истибитим ээ. Бile халлаан сылыйан, сылыйан адара тумуулаатылар быһылаах. Саҥа күннэн эҕэрдэ уһун өрөбүллээх тыа сиригэр олорор биэнсийэлээхтэргэ оҕолор сиэннэр кэлэн сэргэхсийии, ахтылҕаны таһааран астыныы, оҕолор эрэ этэҥҥэ ырыттыннар. Эбээлэр эһэлэр биэнсийэлэрин оҕолоругар араас көтүбүтэрдилэр буолуо. Билигин рекламаҕа барыахха. Тохсунньу тохсус күнүн биһигини кытта көрсө олороргутуттан үрдээҕин диэн үөрэбит, астынабыт уонна долгуйабыт, биэриибит салҕанан барар. Илдьиттэр кэлэллэр, Саҥа дьыл бырааһынньыга наһаа үчүгэйдик ааста. Күн аайы сөбүлүүр сахалыы каналбытын көрдүбүт. Эһиэхэ улахан махтал, концерт бөҕө киһи астынар диэн манна ыыталлар. Саҥа дьыл өрөбүллэрин наһаа уһун дьон сулайыар диэри кыратык ааҕыйатыы этилэр буо. Үс күн дьиҥэр хөп буолуо этэ диэн манна Сардаана ыытар. Дорооболоруҥ ити көрбүөччүлэри илдьэ эргэ өтөххө баран бүлүүһэ үрдүбүт киһи бэт буолуо этэ диэн манна санааларын ыыппыттар. Аламай күнүнэн НВК үлэһиттэрин эҕэрдэлиибин, доруобуйаны саҥа сылга өссө ситиһиилээх үлэни баҕарабын диэн этэллэр. Махтанабыт. Махтанабыт. Ити курдук илдьиттэргитин ыытыҥ. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар дьэ айар куттаах дьиэ кэргэн ыалдьыттыы ол курдук Анжелика Евдокимова Ефремова уонна ыал аҕа баһылыга Николай Ефремов иккиэн дизайнер идэлээхтэр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, чахчы даҕаны айар эйгэлээх дьиэ кэргэн биһиэхэ дьэ бу 2020 сылга дьэ биһиги ыалдьыттарбыт буолан олороллор. Аҕалара буоллаҕына эстрада театрыгар үлэлиир, онтон ийэбит киинэҕэ дии. Аха. Саха фильмҥа үлэлиир. Сөп оттон дьэ айар эйгэлээх дьон бииргэ олороллоро дьэ хайдаҕай? Дьиэҕитигэр олох көстүбэт буолуохтаах. Ото дьиэбитигэр буоллаҕына бу үлэбитигэр Тылсыланы биһиги киинэ эйгэтигэр үлэлиибит. Онно идея буоллаҕына аниматор компьютерной графики и дизайна диэн. Бэйэбит художественное училище үөрэнэн бүтэн бараммыт Санкт-Петербургский государственный университет кино и телевидение үөрэммиппит. Онно кэлэн бараммыт ити саха киинэтин хайдыытыгар үлэлээтибит. Дьассаданан бастатан туран күндү көрөөччүлэрбитин барыларын бу үүммүт саҥа дьылынан ис сүрэхпит эҕэрдэлиибит. Уонна бу кэргэним Николай эппитин курдук биһиги наар өрүү бииргэ. Биһиги бастаан оскуоланы бүтэрэн бараммыт художественный училищеҕа иккиэн бииргэ биир отделениеҕа дизайн отделениетэ үөрэммиппит. Онтон бүтэрэн бараммыт иккиэн тутуспутунан Санкт-Петербурга киинэ уонна телевидение университетыгар үөрэммиппит. Үөрэнэн бүтэн бараммыт, үөрэнэн бүтэн кэлэн баран манна биһиги культурабыт, культурабытын хайыннараары Саха фильм кинокомпанияҕа үлэлээн үлэбитин саҕалаабыппыт. Мин билиҥҥээҥҥэ онно үлэлии сылдьабын Саха фильм кинокомпания художник-дизайнерынан. Бу хаартысканы көрөбүт дьэ Мисс Якутия кыттыбытын дии. Ахтаҕын ол кэмнэри. Ол кэмнэрбин наһаа олох истиҥник саныыбын. Мин ити 1998 сыллаахха кыттан турардаахпын. Уонна онно кыттам кыттыбыппын бэйэбэр улаханнык ханыыбын, улахан туох курдук ханыыбын, бэйэбэр ситиһии курдук ханыыбын. Онно билиҥҥээҥҥэ олох холобура лиэнтэбин харыстаан уура сылдьабын. Онно боһотурутааҕыта оскуолам юбилейа буолбута. 100 сыллаах юбилейа. Үөһээ Бүлүү Хоро орто оскуолата. Онно манна куоракка кэлэннэр улахан концерт тэрийбиттэрэ. Онно эмиэ кыттыыны ылан турардаахпын. Кэрэ аҥар кэрэ кыргыттар тохтарыгар, выходтарыгар эмиэ. Бу дьиэ кэргэҥҥит хаартыскаларын көрөбүт, бу дьэдьэн иһин үүннэрэр эбиккит оҕуруотунан дьарыгырар. Биһиги бэйэбит диэн икки оҕолоохпут, кыыстаах уол. Диана үһүс кылааска үөрэнэр, отличница үөрэҕэр. Уолбут буоллаҕына алта саастаах подготовкаҕа оскуолаҕа киирээри бэлэмнэнэ сылдьар. Аха уонна бэйэбит ити үлэбит таһынан чааһынай дьиэ олоро буоламмыт оҕуруот үүннэрэбит, эбэкки арааһын олордобут. Дьэ бу уже рассадаларбар киирээри сылдьабыт. Тювар, оҕуруоппут көрдөххө өлгөм үүнүүнү ылар аҕай китти. Оннооҕор ити арбуз үүннэрбит китти. Арбуз кытта үүннэрэбит. Наһаа интэриэһинэй. Дьэдьэн үүннэрэбит, клубника үүннэрэбит. Оҕолорго интэриэһинэй араас туохтар үүннэрэн амсатан үөрдэбит диэх Аны бу хынньалаҥҥытын эмиэ үчүгдүк хаһытыыр эбиккит. Бу Хаҥаласка ити Тукулааҥҥа сылдьаҕыт. Тукулааҥҥа да сылдьабыт, булууска да сылдьыбыппыт, ити барытыгар инник холобура айылҕаҕа сылдьарбыт ордоробут. Хаҥа дьылы хайдах көрүстүгүт? Хаҥа дьылы биһиги дьиэ кэргэммитинэн дойдубутугар, мин дойдубар Үһээ Бүлүүгэ баран көрсүбүппүт. Уонна хайдара саҥа дьылга тыаҕа баран көрсөрбүтүн ордук чугас үчүгэй баайы хайдар хаҥа дьылы ордук тыаҕа көрсөр үчүгэй баайы дии саныыбыт. Хайдара маннык тыаҕа бардахха дэриэбинэҕэ бардахха хайдара бириэмэ бытааран тохтоон хаалар курдук. Онтон манна Дьокуускайга кэллэхпитинэ дьэ күүс уох ылынан Үлэ буолар Аны туран наар маннык үөскүүр ыйытыыны биэрэбин сэ болох чэһин эппэттигит. Эһи дьиэ кэргэҥҥэ хаамай үрдүк оруолу аҕа ылар дуу, ийэ ылар дуу? Дьэрэ. Хим биир хайаҕа эрэ хайыыр буолуохтаах. Бэринэр буолуохтаах. Бэринэр Онтон, конечно, чааһынай дьиэ оҕолоро буоламмыт эр киһи илиитэ суох, эр киһи күүһэ суох холобура хим биир хатаммаппыт буоллаҕа дии. Туох баар эмиэ били дэриэбинэҕэ курдук мууспутун, туохпутун хайаан, сааһыланан хайаан олоробут. Онон эр киһи улахан оруоллаах дии саныыбын биһи дьиэ кэргэммитигэр. Аны кыыскытын отличница диэтигит, маны хайдах оҥорон таһаардыгыт? Оттон кыыспыт былааны бэйэтэ дьаныһан бэйэтэ оннук баҕалаах үөрэнэрин сөбүлүүр. Математикаҕа олимпиадаларга наар кыттар, бастакы миэстэлэри ылар. Уонна ийэлээх аҕатын батыһан дуу, эмиэ уруһуйдуурун наһаа сөбүлүүр. Уруһуйдуурун. Бу түһэ сыда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Өссө төгүл үүммүт үтүө сылынан эйиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну баҕарабыт. Киһи кэпсэтэ олоруох курдук олох. Дьараттан халгыы баран иһэбит. Хассыардааҥҥы аһылык тотоойу буолуохтаах. Ону манна хоруйбуттар, ыйытаар эрэ диэбиттэр. Эн тугу аһыыргын сөбүлүүгүн, Алексей? Мен хассыардаттан улаханнык аһаабаппын, чэй иһэбин, оннаттан хлеб, сымыыт сиэхпин сөп. Аха, онон дьэ билигин биһиги фабрика үлэтин кытта коллегабыт Екатерина Эверстова тиийэн билистэ, ол сюжеты көрөххө. Көтөрү иитэр фабрикаҕа билигин төрдөн 6300 куурусса баар. Көтөрдөр күҥҥэ 5 аҥаар тонна комбикорму, 9 тонна ууну иһэллэр. Эт сымыыт биэрэр Хайлайн диэн бородалаахтар. Хайлайн биһиэхэ бу хаҥай кискэлээһинэ. Оны мен бу наһаа стрессовая устойчивай баай порода дии санаатым. Ол городаниттааҕар. Бу куурусалар сымыттыыр кэмнэрэ хассыарда дуу, күнүс дуу хаһан буоларый? Күҥҥэ буоллаан иккитэ уот арахсар. Эбиэккэ уонна киэһэ. Онно кинилэр буоллаанан утуйан туран бараннар уот холбонноон уже сарсыарда буола диэн сымыттыыллар. Сарсыарда үлэ хастан саҕаланарый? Манна үлэ биһиэхэ аҕа саҥаттан саҕаланар. Бастаан печиссалар кэлэн бараннар үлэлэрин падеж баарын уоҕун бэрэбиэркэлииллэр маннык эрээттэринэн кэриэһэ дьоннор көрөллөр хас биирдии клетканы. Бу фабрикаҕа биир интэриэһинэйи кэпсиэхпитин баҕарабыт. 46 тыһыынча кууруссалар быстарыгар толуу бөтүүгү булан көрдүбүт. Иккиэлэр диэн кэпсээтилэр. Онуоха эр бэртэрэ тугу туһалыыр эбиттэрий? Кинилэр да биһи болороллор холобур. Биирбит, биирбитин араабиһа олоро. Хассыарда буолла, киэһэ буолла диэн били хаһыытаан бээлэрэ кукарья койдаан. Ону боччулухан диэннээх залга бары истэллэр дуо? Истэллэр, аха. Даже нараһын утхом ерһилбит ерһиллэр диэн курдук. Очо чаһыы этээччи, күн күн туругун этээччи кини буолла дии. Кинилэр буола сылдьаллар, аха. Хайаан да бар буолуохтаахтар. Ата биһи бэйэбит маннык заказтаан ылабыт. Манна көтөрдөрү аныгы технологиянан көрүү-истии, аһатыы биир механизмынан барар. Ыарахан илии үлэтин көрбөккүн эрээри, үлэһит болҕомтото эппиэтинэһи элбэҕи быһаарар. Бу колоро бу бу туохтарын көрдөрө бу. Температура? Иһинээҕи температуратын, таһынааҕы температуратын, уонна бу туох ити влажнаһын. Эн маны кэтээн олороҕун? Биһи маны от киирэ такка көрө сылдьабыт уонна итиҥҥэ бар таһаста доһурунабыт. Кинилэр хас градуска туруохтаахтарый? 16 градуста сүүрбэт сүүрбэт сүүрбэспэ дылы. Туруохтаахтар. Дьэ бу наһаа кнопка бар, уот көс баа манна бу тугу хайыыр аппарат? Бу үксэ вентилятордар кеннere. Үлэн интэриэһинэй? Үлэм интэриэһин тут үлэлиһин Хас сыл үлэлээтин? 11 сылым буолан эрэ. Ыччат дьон бу тэрилтэҕэ төһө үлэлии кэлэллэрий? Хайдаҕай коллективкыт эдэр дуу? Коллективпыт эдэр быһыылаах эдэр. Отум хаастаахтан манна мин эрэ быһыылаах. Биһи манна истибиппит, манна авария буолбутугар олохтоох дьон эмиэ кэлэн көмөлөспүттэрэ. Туох баар администрация иһигэр киирэр тэрилтэлэр, туох баар ИП тэрилтэлэрэ бары кэлэн манна көмөлөспүттэрэ. Улахан улахан авария буолбута. Курсуларбытын оттон атылаан, дьоҥҥо биэрэн, онуктаах үлэ буолбута онно улаҕана. Ол ата улууска эйги тутаах тэрилтэ буоларгын онно биллэххит дии. Ото бу лентаннан күҥҥэ хас сымыт устарый? 39 тыһыынчаттан тахса устар. Хайыҥҥа өттүгэр төрдүн үс тыһыынчата. Кыһыҥҥа өттүгэр аччаан турар. Манан сүүрэн кини манан үөһээ Үөһээ конвейерга тахсар уонна анараа сборга баран түһэр. Сип-сибиэһэй сымыыттар устан кэлэн аны манна лотуокка хомуллаллар. Үлэһиттэр тып-тыбыырас тарбахтарынан хомуйан күн аайы сүүстэн тахса дьааһык атыыга барар. Нормально. Киһи кыайырлыты. Улахан ыарахана суох. Миэстэһин мутурдук по. Аха. Онон былырыыҥҥы саахал кэнниттэн үлэлэрин сөргүтэн фабрика билигин Бүлүү бөлөх улуустарын бородууксуйатынан толору хааччыйан тэрээһиннээхтик үлэлии-хамсыы олороллорун илэ харахпытынан көрөн-истэн кэллибит. Екатерина Эверстова, Илья Жараев, Саҥа күн, Ньурба улууһа. Онтон салгыы биһиги Үөһээ Бүлүү улууһугар айанныыбыт. Манна биһиги биир идэлээхпит Софья Наумова үүт аһы оҥорон таһаарар маслосыахха сырытта. Бу дьыала 2009 сылтан үлэлиир. Бу быйыл 10 сылбытын ылбыппыт. Уосай маслосыаҕы иһэр 14 киһи үлэлиир, онтон иккитэ кочегар. Бэйэм технологынан үлэлиибин. 10 чаастан үүппүтүн тутабыт. 11-тэн массыына сдатчиктарбытыттан үүтү хомуйан кэлэн манна аҕалар, ону киллэрэн хүөккээн бараммыт эрийэбит барда. Кыһын үүтү күн өрүөрүү туталлар. Ортотунан 600-700 литрэни. Хайын өттүгэр халлаахылыйда уже күн аайы тутар буолар. Тонна уже тоннаттан тахха балтараа тонна. Тон торду курдук буолаат. Хылла буламмыт 600 тонна. Так, Эрчим производственный кооператива рол иһигэр төрдүнчэ сдатчиктаахпыт. Ону таһынан Хэтте баһына хаһайстыба, уонна биир производственный кооператив СПК ферма. Онтон эми үүттэрэ кэлэр манна. Хас биирдии ыал хаһаайыстыба туттар бүтүүтэ анализтанар, бэрэбиэркэни ааһар. Бастаан кислотностарын оҥоробут, уккустарын запах бэрэбиэркэлиибит уонна жирдарын оҥоробут. Бу туохтарын оҥоробут, ыаларын. Куланнаһын барыта манна көстө. Үүт төһө сыалааҕын быһааран баран үрүҥ ас оҥоруутугар киирэллэр. Бастаан үүтү сылыталлар, ол кэннэ анал оборудованиеҕа эрийэллэр. Пестен төрдүн сылы үүт сылыйбытын саныырга эрийэбит. Бу турар чааска биир тоннан эрийэр. Кыһын өттүгэр биир эрийээнтэн биэһэн алтон литр сүөгэйи ылаллар. Сибиэһэйдии тута атыыга барар. Биэһун бырыһыаннаах үөгэйбит. Ону покаһыан ата үс мөһөк туонна биэрэ турабыт киилэлиити. Атаман тайна баҕар үрдүүрэ буолуо. Бу күһүҥҥэ түөр халлаан тымныйдаана дагдан оробут. Уонна чохоон. Декоративнайдаанан иһиккэ да кутаммыт. Маҕаһыыммытыгар киллэрэбит уонна Ньурбаами заказтыыллар, ону хакааһынан ыыталаан. Били муҥалу оҥорору, көбүөр оҥорорубут. Бу кыргыттар ары сүрбүт олордо. Били үүппүт нэрийэн баран, абараат үүрдэн баран, уже маны кутан баран, абараат кутан нэрийэн. Онтон уже чохооммутун оҥорон таһаарар. Это били наһаар элбэх оҥорбоппут пока били хүүрбэ киилэни Мин оҥоробут. Онтубуттан төрдөн киилэ көбүөрэ тахсан. Аһарар хайатыкты били этэргэр хойуппа битэрбин. Хорулалар төрөөбүт дойдуларыгар оҥоһуллубут аһы-үөлү дьыл түөрт кэмин устата амсайаллар. Софья Номова, Геннадий Матвеев Саҥа күн Ньурбалууһа. Бу хата итини көрө олорон киһи хаддар аччыктыах ханаата кэлэр эбит сарсыарда тураннар дьэ билигин ханнык эрэ улууска нэһилиэккэ үчүгэй баайытык оһох тыаһа тыс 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 тыаһыр буолуохтаах эбээлэр эһээлэр сарсыарда тураннар иһиэннэригэр хааһы буһара сылдьаллара буолуо Күөччэх ытыйаллар. ким эрэ күөччэх ытыйар хэппирээтэр тыаһа сүөгэй үүт тыаһа наһаа да үчүгэй буолуо диэн Үрүөлүү сүүрдэбит. Дорооболорун Гея Алексей хаҥас сылгы үлэҕитигэр табыллыыны ситиһиини тыа киһитигэр турда тураат үлэтэ саҕаланар үктэлин харбааһыныттан хаарын күрдьүүтүттэн Ол курдук сарсыардааҥы зарядка саҕаланар. Өссө түгөл үүммүт үтүө арсыданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар итии-истиҥ эҕэрдэ тиэрдэбит. Эһигини кытта Быйыл бастакыбытын көрсөбүт Пелагея Буртахова уонна Алексей Лукин. Ха өрөбүллэргэ бырааһынньык кэмнэригэр төһө элбэҕи аһаатыгыт дьэ килограмм бөҕө эбиллибит буолуохтаах буолан дьэ үлэ кэмэ хаҕалыммытыгар дьэ арыый даҕаны бэйэ бөҕөтүн тардынан дьэ үөрэ-көтө саҥа үлэ күнүн саҕалыахха диэн ыҥырабыт. Аны турануттан бырааһынньыктар манан түмүктэнэ иликтэр өссө эргэ хаҥа дьыл хаалла дии. Эргэ хаҥа дьыл бу буолла тохсунньу 13 түүнүттэн быһылаана. 13-үгэр 13-үстэн 14-үскэ көрсөөччүлэр. Себотто бүгүҥҥү күҥҥэ билигин салгыы халлаан туругун иһитиннэрэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтэн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга сүүрбэ 29 кыраадыс тымныы, күнүһүн 12 27 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр 21 31, күнүһүн 16 29, соҕуруу улуустарга 12 19, күнүһүн 9 13 кыраадыс тымныйыа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 13 21, күнүһүн 10 16, Өлүөнэ алын тардыытынан бу арсыарда 27 28 кыраадыс тымныыта, күнүһүн 20 23 кыраадыс тымныы булуоҕа. Арҕаа улуустарга 14 16, күнүһүн 9 12, Халыман дигир улуустарга 28 38, күнүһүн 26 36, Дьааҥыга 28 31, күнүһүн 24 28, Хотугулуу арҕаа улуустарга бу арсыарда 21 29, күнүһүн 18 28 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу арсыарда алта чааска 21 кыраадыс тымныыта салгын баттааһын 705 миллиметр тэҥниспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 22 24 кыраадыс тымныйыа. Бырааһынньык өрөбүллэригэр олорон дьэ хаһаайкалар истэммит, баайбыт тугунан эрэ дьарыгырбыт буолуохтаах. Тута Алексей, бу валяние диэн тугуй? Валяние диэн ата ти хаатыҥка курдук ньыманнан оҥороллор. Онон була билигин хата биэс сюжеты көрөн аһарыах ол курдук Бүлүү куоратын олохтооҕо эһиэхэ анаан үүммүт сыл бэлиэтин оҥоруо. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн кэлэр сыл бэлиэтин сухой валяньянан көрдөрүөм, оҥорон көрдөрүөм. Биһи буоллаҕына манна туттабыт тройская шерсть, иннэ, валянья иннэтэ, кыра бисер, ПВА клей уонна кыра кутуругар туох боробулуоха. Уонна туттабыт түүт арыы щетка. Ону кутуйахпытын оҥорорбутугар саппытын түүбүтүн маннык ылабыт. Уонна син улахан соҕустук тутан баран маннык аадьы быһабыт, илиибитинэн быһабыт, только быһа тардабыт кыптыйынан көмөлөһүннэрбэппит. Бүк тутабыт. Эрийэбит. Кыра өттүн маннык тохтоомон губкаҕа уурабыт. Уонна икки 30 аҕыстаах нүөмэрдээх иннэннэ. Сорохтор үстүү гына туталлар. Маннык дэлби иннэннэн бу губкаҕа батары киириэр дылы хаайабыт. Биир кэм буолуор дылы или истиэр дылы. Холобур, валяние диэн сабы иилиһиннэрии. Кытаатыар дылы барыта биир маасса буолуор дылы маннык гынаҕын. Өссө ханан эрэ тугу эрэ таҕас буоллаҕына, холобур, эбэн биэрэҕин. Өссө түүтүн. Бу техниканнан елка оонньуурун арааһын оҥоруохха сөп. Тугу барытын. Уонна бу техниканнан оҕуруо оҥороллор. Бэйэҥ илиигинэн тутан хабан оҥорбутуҥ үчүгэй курдук буолар. Билии буоллаҕына кып-кыраны ылабыт. Уонна буоллаҕына куггаһан оҥоробут. Түүтэрир туохха ииһиннэрэҕин. Икки буоллаҕына үчүгэй курдук тутарга. Маннык бүк тутан баран Сонно манна олордон баран бу алын өттүн холобур бу арый туох буолан валяйдаабаппын маннык туох сытар ону онтуутунан манна олордон бараммын бу иннэбинэн валяйдаан кэбиһэбин көрөбүт бу иккиспитин эмиэ олордобут холобур бу ууран көрөбүн Дьэ уонна эмиэ валяйдыыбын. Манныккын аны живой буолла да харахтан. Утурбун буоллаҕына төһөҕүн гынан мутту бэк. клей туттан. Түүнү манылан баран. Тутта үөрүйэх үөрэнэр буоллахына оттон манна иһин туттаҕын. Наһаа сложная суох. Төрдүм буоллаҕына эмиэ тугунан кутурбут төрдүм. Эмиэ маннык гынан бараҥҥын Кэлэн иһэр саҥа дьылынан, саҥа дьолунан баҕарыам этэ уонна инникитин ситиһиилээх буолуҥ. Баҕа санаат туоллун. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ, айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Бириэбитин салгыы ыытабыт, дьэ билигин биһиэхэ эмиэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттар Ол иннинигэр олороллор. Ыйтыахпын баҕарабын. Оҕо хартахпытына даҕаны били веселый старта диэн баар буолааччы. Куул кэтэ-кэтэ хүүрэҕин эбэтэр куоталаһан төттөрү таары хүүрэҕин, аха ойоҕун аҥаар атаххар ыстаҥалыыгын. Манна эн төһө хайдах буолааччыгын? Наркыйаччы. Кырдьык. Да? Кырдьык. Наһаа молодец. Наркыйалаах плачу. Сөп, ити курдук бу соторутааҕыта тохсунньу бэһис күнүгэр улахан тымныы полюһа диэн экстремальный сүүрүү күрэх буолан ааста. Ол түмүгүн дьэ бүгүн биһи таһаарабыт. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Тымныы полюһа сүүрүүгэ марафон абсолютный чемпионэ Александра Митина кини Таатта улууһуттан сүүрбүтэ. Уонна Тымныы полюһа сүүрүү салайааччыта, историческая память проект общественной сэбиэтин председателэ Саргылана Александровна Неустроева. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ бу туохтан олоҕуран дьэ бу Тымныы полюска дьэ сүүрүү хаҕаламмыта. Дьэ маны тэрийээччи сиһилии кэпсиириҥ буоллар. Биһиги тыйыс Саха сирин олохтоохторо бу төһө даҕаны кыһыҥҥы өттүгэр ыарахан условиялаах эргэ олордорбут. Сыспай сиэллээхпитин, сүөһүбүтүн аспытын иитэн, көрөн, кыһыннары оттон олох түбүгүрэн үлэлии-хамныы сылдьар дьоммут. Тымныы полюһа бу Өймөкөөн улууһа биһиги республикабытыгар эрэ буолбакка бүтүн аан дойду таһымыгар биллэр. Сир дойду, бу сиргэ дойдуга эмиэ дьон сэргэ кыһыннары үлэлии-хамныы сылдьаллар. Дьэ, уонна оттон бастакы туохтан хаҕаламмытай диир буоллахха, бу Тымныы полюһун нан эһирэйдээн бу биһи Сахабыт сирин бу туризмы пропагандалыырга диэн холонон көрүү буолбута. Өймөкөөн улууһа, Өймөкөөн нэһилиэгэ тэрээһининэн, отон утары көмөтүнэн былырыын Трудовой фронт диэн 16 спортсменнар бараннар манна. Офсынан бу маннык намыһах температураҕа марафоҥҥа сүүрүүнү ыытар табыгастаах туһуохту диэн. Онно төрт час сүүрдүбүт спортсменнары бастыҥ көрдөрүүнү Эмит нэһилиэгиттэн Амма улууһун баһылыга Илья Пестеров төрт час иһигэр 38 километр барбыта. Онтон Хас градус этэ инне? Былырын ото тымныы этэ. Былырын биэһин биир этэ. Уонна фиништыылларыгар тымныы биэһин алта буолбута. Онтон буллаана быйыл 36 градус этэ стартка. Уонна киэһэти финишка оттон бэтэрээ тохтомторго кэлэллэригэр тымныйан төрдүөн биир буолбута. Ол иһин оттон биллэн турар ити температура наһаа улахан оруоллаах. Көрдөрүү холобура быйыл үчүгэй диэн буолла. Оттон итиннэ халлаан сылаас турбута эмиэ билэр буолла дии. Барыта хас спортсмен кытынна быйыл? Быйылгыга хүрбэҕис. Хүрбэҕэ спортсмен. Хаамай улахан дистанциябыт оттон ити марафоммут. Түрдөн 295, маны 10 киһи кытынна. Онтон полумарафон ити билэргит курдук биһиэхэ аҕаһастаах дьоннор эмиэ кытталлар. Хэтуонтан үөһэ кытта бааллар. Ол органаан диэн полумарафон оттон хүрбэ километрынан киирдэ. Уонна биир сүрүн сылынан оттон сүүрүүнү пропагандалааһын буолар быһыытынан биһи сүүрүүнү таптааччылар кытынныннар диэн кылгас дистанциялар 10 уонна 5 эмиэ киирбитэ. Аны туран, Хай дистанция кытыннын? Тымныы полюһун сүүрүүгэ марафон абсолютный чемпиона Александра Митина дьэбиһиэх кэлэн олорор. Сардынан. Онтон бу мин бастакы холонуум буолар түлүнэки километрге сүүрбүр сүүрэрим бэйэбин бэрэбиэркэлээн көрүнөрү чэ тон хааман да кэлиэм дуду диэханааммын кыттыбытым ыарахан ыарахан этэ Бэйэҥ минээн бу сүүрүүнэн дьарыктанаҕын да хайдах туох идэлээххиний? Сүүрүүнэн бэйэм институт биология үлэлиибин. Онно сүүрүүнэн былаана бу 12 тыһыынча 16 алтан дьарыктанабын. Икки сыл буолла бу кыһын сүүрэн хаалаабытым. Эрдэ наар сайын сайын иин эрэ сүүрэр этим. Онно кыһыннары манежкайын. Онтон таһычы тахыппыт бу икки сыл курдук буолла. Ото кыыска кутталлаах буотах да бутубус тымныыга сүүрэр. Дьэ кыргыттар хаамай харыстаныахтаахпыт диэн буолар. Өссө тыынарга, хайдах таҥнан игин киһи билэ сүүрдэҕинэ тиритэр ээ туох кистэлэ кэлиэ. Ону им барытын хайдах бачча уһун дистанцияҕа сүүрэҕин. Кырдьык аан бастаан мин таһырдьа хүрбэ ынырык халыҥ таҥна киирдим. Онно олох буһан өлө сыһан диэн курдук киирэмин оох чараһатыахха наада иһин би киһиэхэ барыта опытыттан киһи киһи тустуһунан Хорох киһи маннык итииргиһи дьэр булааччы дьоннор хорох дьоннор перчатката хуох үүрэн кэлбиттэр игин үтүлүгэ хуох үүрэн кэлбит ол киһи организмыттан холобура минилии матаҕым тоҥор буолан холобура танна хатыыбын да ону бастакы үүрүүлэрим буолан ону халыҥнык танна сылдьар этим онтон булаан уже көҕөрөтөн көҕөрөтөн бэйэбэр туох сөптөөх таҥастаахпын бэйэм кэтэр наар кэтэрбинэн оннук таннабын Ото атаххар тугу кэтэҕинэ? Атахпытыгар булан кроссовка маннык туох кыһыҥҥы кыһыҥҥы халтарыйбат уонна халыҥ наскылаан стелька уган халыҥ наскылаан улахан Опсанан бу тымныы халгыҥҥа сүүрэр ыарахан буолуохтаах дии. Ыарахан бөҕө бу. Аны туран били сүүрэргэ этээччилэр дьибиһиэхэ физкультура уруогар бастаан кыратык сүүрэн хаҕалаан диэчилэр һэ. Ол кэннэ дьэ бүтэһигэр дьэ түргэтитиэхтээх түргэтиэхтээххин диэт. Манна хайдаҕый? Онтон мин этэ мин этиэхпин баарам били дьарыкка оннук үчүгэй һэ. Били туох силлэрий кыратык хаҕалаан баран уже түргэтиэххин сөп бэйэн самочувствиянан көрөҕүн да. Онтон күрэхтэһии буоллаҕына атын. Күрэхтэһииҥ атын. Аны чэ аргаайдык саҕалым диэн иһин биир хаҕалаан ээ маннык тэҥҥэ баран бары стартаатахтарына олох адреналин. Сразу олох эккирэтэн баран хаалаан онтон уже постепенно бэйэм темпомун буламмын биир туохха киирэбин диэбит. Кыайыам дии санаабытыҥ дуу? Оо, наһаа куттаммытым туох дииллэрий киһи наһаа кыайыам диэн мин главное тиийиэхпин эрэ наада дии саныыр этим. Главное 100 километр, 30 километр, ону төрдөн километр. Онтон ол ону кэтэһэбин, барыта хоруктаах этэ, барыта маннык дистанциялара. Бу каждый километр былаахтар бааллар, ону көрөн иһэбин, ааҕан иһэн. Үүрэн иһэн, үүрэн иһэн да, баран иһэн расстояниета бүтэн иһэр, бүтэн иһэр, ону Ханыы ханаан да бүтэр, токкуйдуурун да суох буолар. Ырыалыы хатыгын суох тоқтаҕын олох хаһан бүтэрий, хаһан бүтэрий диэ кудуну бэйэҕин оннук уоскута хатыгын ону хайаан да тиийиэхтээхпин диэҥин Хайдах эпкэ тыыныахтаахпытый манна? Биир тэмник равномерно. Муннугунан аяқ отон ким хайдах тыынарынан холобура Ким хайда үөрэммитинэн. Ким хайда үөрэммитинэн аха. Хоро мен холобура аяқпынан түргэни хүрэ була аяқынан тыынан очоҕуна көмөн ыйдьын хөп да онтон спокойно биир темпанан бардахына биир тугунан тыынлаҕан таһаараҕын диэн. Бу хассырда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт, чахчы даҕаны бу олох улахан тэрээһин буолбут эбит. Дьи бу олох бу тымныы полюһугар күүрэн экстремальный өссө хыллата эмиэ хатыланара буолуо дии. Түгэнинэн туһунан оттон өссө биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бириэмэбит түмүктэннэ. Сеттуон кыайыы сеттуон биэс сылыгар ананан ыытылынна бу. Уонна сыллата ыытыллыаҕа эһиил эмиэ. Сөп, ити курдук күндү көрөөччүлэр манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Үүммүт күн ситиилээх буоллун, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.